Selamlar. Diplo öncesinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğum şu anda takım lideri olarak çalışan ve yıllardır sektörde deneyimi olan sevgili dostum Mehmet Aktaş. Hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk yine. Ne haber? Nasıl gidiyor? İyidir, seni sormalı. Sen nasılsın? İyidir. Teşekkür ederim. Kırmadığın geldiğin için de ayağına sağlık. Teşekkürler, ben davetin için teşekkür ederim. Mehmet'e bugün bazı sorular ileteceğiz. Bu sorularda sektörden sorular olacak. En çok merak ettiklerinizi cevaplatmaya çalışacağız. Kendisi biraz kendinden bahsetsin. Sonrasında sorularla başlıyor olacağız. Olur. Mehmet ben. Şu anda işte Çiçek Sepeti'nde çalışıyorum. Orada lead olarak çalışıyorum şu anda. Onun öncesinde de işte farklı firmalarda, kurumsal firmalarda çalışmıştım. Yazılım hayatımda birçok kısmı .NET ile geçti geliştirmelerim. Ama onun dışında farklı dillerle, ufak araçlarla da geliştirdiğimiz kısımlar oldu. Şu anda da aynı şekilde devam ediyorum. Mehmet ticaret konusunda tecrübeli bir arkadaşım. Yıllardır, hatta ben e-ticaret sektörünü bıraktım, o devam etti. Şu anda da Türkiye'nin önde gelen e-ticaret şirketlerinden birinde görev alıyor. Hatta zaman zaman da beraber görev aldık. Mehmet'le ayrılmadık. 10 yılı aşkın bir dostluğumuz var. Sağ olsun kırmadı beni. Bugün programda onlara merak ettiklerinizi iletiyor olacağım. O da cevaplamaya çalışacak tecrübesiyle. Hazırsan başlayalım. Hazırım. İlk sorumuz aslında şu. 13 yılda .NET ekosisteminin nasıl değiştiğini fark ettin. Yani neler değişti? Gelişme anlamında mı? Gelişme olabilir, iyi olabilir, kötü yöne gitti olabilir. Bu da bir Yani yorumdur. bence en büyük nokta hani böyle işte dil karşılaştırmalarından işte .NET'in bir Windows bağımlılığından vazgeçmesi. İşte mesela öncelerden çok ağır bir framework'le çalışıyorduk. Bunun artık değişmesi, yani .NET framework'ün. Şu anda cross platform, cross native olarak uygulama geliştiriyor olmamız. Bunların hepsi aslında benim gördüğüm en büyük değişimler. Aslında özetle .NET Core yani. Seni olumlu etkiledi yani bu iş. Bayağı olumlu etkiledi. Çünkü hani şikayet ettiğimiz ya da kullanıp farkında olmadığımız birçok hantallıktan, işte birçok aslında yapılabilecek eksiklerden kurtulmuş olduk. Yani ben o anlamda .NET Core diye cevaplayabilirim bu soruna. Beni memnun etti. Bir Microsoft MVP'si olarak bunları duymak beni gururlandırdı. Çünkü bazen gerçekten haklı sebepler olabiliyor. .NET'in yıllarca gelişimi tabii ki de göz ardı edilemez. Şu an iyi gelişmeler mevcut. Gün geçtikçe de üstüne katıyor. Mehmet de bunları cevaplayıp bana tasdikletti. Teşekkür ederim. Peki bir sonraki sorum şu olacak. Developer'dan lead'liğe nasıl geçtin? Yani neler yaptın? Yol nasıl gelişti? Yol seni nereye ittirdi? Yani şu anki pozisyonumda hani aslında bir takım yönettiğim bir şeyim yok, bir sorumluluğum yok. Ama bunu bir önceki pozisyonlar, işte geçmişteki işler olarak cevaplayabilirim. Yani fark olarak aslında ben kendi tarafımda yine kod yazmaya oradan hiç yani ayrılmadım. Yine devam ettim. Sadece bunun sıklığı artmış oldu. Ama oradaki değişim olarak işte sorumluluğun artıyor aslında. Sadece senin sorumluluğun, etki alanın değişiyor. Önceliklerin ya da karar alma süreçlerine dahil olma şeklin değişiyor. Aslında burada tamamen çalıştığım şeyde işte belli bir tecrübeye gelince o çalıştığımız firmalardaki şeyle o anki ihtiyaçlarla dönüşmüş oldu. Ama hani biraz bir kıyaslamada eklemek gerekirse bir tanesinde işte daha fazla sorumluluk, etki alanının değişimi diyebilirim. Ekstradan işin içerisine insan yönetiminin girmesi, işte kararlarla ilgili değişimler diyebilirim. People management aslında bu işin bence en zor yanı sanki. Tabii sadece hani product gelişiminden artık çıkıyorsun. O takımla ilgili şeyler, kararlar, belki daha büyük resimde düşünmek falan gerekebiliyor. Ama hepsi güzel şeyler yani. Hani o dönemde de bu kapsamdaki şeylerimde de işlerimde de memnundum yani. Peki seni bu takım liderliği sürecinde en çok zorlayan şey ne oldu? Mesela takım liderliği güzel diyoruz yani, geçmek evet güzel. Bazı artı bazı eksi yönleri var. Seni en çok ne zorladı? Planlama ile ilgili kısımlar. Yani çünkü mesela öbür taraftan önce düşünürsek mesela sadece sorumlu olduğum bir product, belki bir kısım var. Belki bunu çok daha ufak hani task kısmına indirebiliriz. Ama diğer kısımlarda işte bu bir planlama ile ilgili bir şey olabilir. Çünkü bunların hepsinde artık senin de etkin var ve kararlardasın. Daha sonraları düşünmen gerekiyor. Çünkü artık sen de o planlamanın dahilindesin. Bunlar sonra işte takımda olabilecek şeyler, sıkıntılar. Bunlarla ilgili yani en çok zorlayanlar ya da öğrenip idare etmeye çalıştığımız kısımlar bunlardı. Evet, doğru. Çünkü ben mesela takım liderliğinde en çok zorlandığım şey people management'ta. Teknik tandanslı biriysen ve teknik olacağını iddia ediyorsan kariyerinde, people management işleri her zaman daha çok zorluyor. Çünkü burada farklı yetenekler devreye giriyor. Farklı beklentiler ortaya çıkıyor. Bunları hem teknik
hem tekniği yürütmek ve hem de aynı şekilde people management'ı doğru yapmak bence önemli bir konu. Tabii bir de bunun içinde şey de var. Hani sen oraya yönetici olarak gelmedin o pozisyonda. Hani bir teknikten gelip orada gelişip belli bir know-how'a sahip olduktan sonra ya da belli bir domain bilgisine sahip olduktan sonra geldiğin için aslında senin o yolculukta öğrendiğin şeyler de oluyor. Evet. Hani bilmediğin, kendini geliştirdiğin. Hani iyisiyle kötüsüyle öyle devam ediyor yani. Aynen öyle. Buradan senior arkadaşlarıma da takım liderliği müjdesi, umarım bir an önce terfizi gelir diye düşünüyorum. Herkesin yöneticilik adımına geçiş için ilk aşamada önemli bir rol. Çünkü çok karmaşık bir rol, zor bir rol. Şirkette aslında en kolay görünen ve en zor rollerden bir tanesi. Çünkü ürün ekibiyle teknik ekiplerin arasında hem tekniği yürütüp hem de aynı zamanda bunları doğru çerçevede, doğru planlayıp yapmak bence zor bir meziyet. Tabii bunların hani hep bu iyi giden tarafı ilerleyecek Evet. ama bunların hep fail senaryolarında da hani hem hepsinde etki alanındasın hem tekrardan kısımları kurgulaman, düzenlemen gerekiyor. O yüzden tabii dolayısıyla oluyor yani problemler oluyor bu konuda. Okey. Teşekkür ederim. En çok hangi projeyi yanlış yaptın ya da en çok neyi yanlış yaptın? Mesela kariyerin boyunca nasıl açıklarsın? Mesela karar olarak yapabilirim, cevaplayabilirim mesela bunu. Anlamında olabilir. Mesela işte geliştirdiğimiz ortak projeler vardı. İşte birden fazla. Bu projede kullanılan ortak yapılar vardı. Yani bence çok uzun bir süre bunlara ortak kullanılabilecek bir framework'te çok fazla zaman kaybetmiş olabiliriz. Bunların yarattığı dependency'lerde sorunlar yaşamış olabiliriz. Mesela bir problem bence buydu. Çünkü bunun o projelere getirdiği bağımlılık yükleri oluyor. Mesela o projeleri kendi halinde ilerleyemez hale getirdiği kısımlar oluyor. Şimdi bakınca mesela bunu geliştirdiğimiz ve birden fazla projeye entegre etmeye çalıştığımız zamanlarda bence bunlar hani vakit kaybı ve yanlış diye yorumlayabilirim. Onun dışında yani daha gerçekleşmeden gelecekteki konular için erkenden önlem almaya çalışmak. Bu birazcık aslında bunu söylüyorum. Beraberinde overengineering de getirdiği için. Bu da biraz planlamayla da alakalı belki. Ama böyle öncesinden öngörmek, işte bunun getirdiği kompleks mekanizmalar kurmak, overengineering gibi falan kısaca böyle cevaplayabilirim. Aslında bir önceki soruyla biraz da ilişkili. Çünkü takım lideri dediğimiz rol aynı zamanda oradaki mimari ya da yazılımsal yönü karar veren aşağı yukarı biri. Yani bir mimari ekibin yoksa aşağı yukarı buna karar veren sen oluyorsun ve bu sorunun altına imza atıyorsun. Çünkü tasarımla beraber yaşadığın bütün sorunlar genelde sana kalıyor. Yanlışı bilmek bence güzel. Bugünün problemi yanlışı açıklayamamak. Mesela ben de 100 tane yanlış yapıyorum. Ama öyle bir doğru yapıyorum ki belki hepsini kurtarabiliyor. Önemli olan tabii ki de bunları söylüyor olabilmek. Tabii. Bir de burada oluyor ekstradan. Mesela sen bugünün şu anında olduğun için aslında o yanlışı bilemeyebiliyorsun. Aynen öyle. Çünkü şu anın gereklilikleri belki onu getirmiyor ya da o bakış açısında olmuyorsun. O tecrübede olmayabiliyorsun. Ama hani ileriden bu işlere geriye baktığın zaman fark ediyorsun. Bence önemli nokta orada geri adımı atabilmek. Tekrar aynı hataları yapmamak gibi. Çünkü mesela bakınca bu benim saydığım konularda hem kendimizi çok kompleks problemler yarattığımız hem de çok böyle gereksiz gelen şeylere bizim efor harcadığımız, maliyet yarattığımız kısımlar gözüküyor yani. Teşekkür ederim. Peki başka bir kategoriye geçeceğiz. Biraz da Mehmet'e e-ticaret ve domain hakkında sorular sormak istiyorum. Çünkü e-ticaret konusundaki tecrübe programlama tecrübesiyle sadece açıklanabilecek bir şey değil. Böyle olduğu için de bu kadar tecrübeli birinden aslında bunları duymak istiyorum. Bu soruları aşağı yukarı sizden de aldım. Sadece sektörden de aldığım sorular var. Bunları Mehmet'e yöneltmek istiyorum. Peki e-ticaret yazılımını geliştirmenin kendine özgü zorlukları nedir? Bunu olarak düşünürsem, mesela güncel bir proje olarak düşünürsem, hani legacy bir yapı değil. Bence distributed consistency. Çünkü bunun getirdiği mesela sepete ürününü attın, alışverişe devam ediyor. Bunların hepsi birer parça ama birbirleriyle senkron olmaları lazım. Herhangi bir tanesindeki bir hata işte işlemin devam etmemesine ya da öngöremeyeceğin sorunlara sebep olabilir. Aslında işte event orchestration buradaki en büyük problem. Çünkü artık hani günümüzdeki bu uygulamaları hep böyle güncel şeylerle geliştiriyoruz. Hani bu mimaride olduğunu varsayıyorum. O yüzden dedim hani güncel bir proje düşünürsek. Aslında buradaki senkronizasyonu ve bağlamı yönetmek. Çünkü bir, iki hatta en kritik adımın çok iyi ilerliyordur. Ama çok ufak bir noktada takılırsın. Bu event anlamında olur genelde büyük ihtimalle. Bu senin için bir problem. Sonra zaten bu problemlerin çözümleri, o akışın devam etmesi gibi. Ama temel iki şeyle bununla yapabilirim, özetleyebilirim. Aslında güzel bir soru çünkü ticaret domaini sadece teknik kavram açıklanabilecek bir şey değil. Sebebi de şundan kaynaklı. Şöyle bir şey duymuştum. Doğru mu bilmiyorum tabii de. Bir dakika gibi böyle bir dakikanın altında
altında bir alışveriş süresi varmış. Ve olabildiğince sistemin hızlı olması gerekiyormuş ve yapının hızlı olması gerekiyormuş ve zaten renk algısı gibi birçok UI UX deneyiminin de çok iyi olması gerekiyormuş ki sen bir an önce bu rekabet ortamında bu alışverişi bir an önce yaptırabil, bir an önce işi tamamla gibi bir mantık var. Ben çalıştığımda da bu vardı. Şu an sen bu baskıyı hissediyor musun? Hissediyorsun doğal olarak. Çünkü şey de mesela yavaşlık olması aslında senin onu bir noktada bitirmen anlamına geliyor. Ama bunu son kullanıcı olarak bakarsak aslında orada bir hata var. İşte benim şu an buradan ayrılmam gerekiyor algısı olabiliyor. İşte burada birazcık sistem tasarımı önemli. Hani söylediğim iki konu birazcık ona da giriyor aslında. Hani dediklerine katılıyorum. Oradaki bir yavaşlık hissi ya da orada aldığı bir hata. Hani bizim için bu işte teknik terimlere denk geliyor ama kullanıcı için klikleyip kaçması anlamına geliyor yani aslında. Aynen orada. öyle. Dikkat edilmesi gereken bir konu. E-ticarette çalışmanın bence en büyük gerginliği de bu gibi geliyor bana. Çünkü ciro senin oradaki kariyer beklentinle ve şirketteki pozisyonunla direkt örtüşen bir hedef haline geliyor. Ciro yani e-ticaret şirketlerinde ciro her zaman orada çalışan bütün personelin ortak derdi olmuştur. Ben çalıştığımda da böyleydi. Tahminen şimdi de böyledir diye düşünüyorum. Senin Yani sen çünkü iki tane yerde e-ticarette Aynen. çalışmıştın. iki e-ticarette çalıştım. Hatta bir tane de third party bir e-ticaret Aynen, iş yapan tabii. bir şirkette Aynen. çalışmıştım. Oradaki baskıyı anlayabiliyorum. E-ticarette çalışmak aslında kolay gibi gözükür ama zordur. Seni tebrik ediyorum. O yüzden yıllardır e-ticarette Teşekkürler, deneyimin sağ ol. fazlasıyla mevcut. Yüksek trafikli kampanya dönemlerinde neler yapıyorsun? Mesela Black Friday gibi. Orada aslında şeye bölebilirim belki. Mesela yüksek trafik birazcık daha bende şey iması yaratıyor. Aslında yönetebildiğim bir trafik oluyor. Yani çünkü zaten çok trafik alıyorsundur ve ona göre bir yapım vardır. Ama anlık yüksek trafik geldiğinde aslında birazcık o zaman senaryolar başlıyor oluyor. Çünkü burada yine birazcık bir önceki örneğe benzer. Bir iki adımı tamamladın ama üçüncü adım tıkanırsa domino etkisiyle bu sefer her yerde bir yıkılma başlıyor. Yani orada bir failure durumları birbirini zincirle takip ediyor oluyor. Bunun için hani birçok yapı var. Hani yine dediğim gibi güncel bir proje olduğunu düşünürsek bunun yani beklediğin, öngördüğün yük hani belki bunun üzerine seni kurtaracak bir sayı da ekleyerek kesinlikle end-to-end testlerinin yapılması gerekiyor yük anlamında. Yani senin bir sistemin izole bir yerde çalışabilir. Bu senin herhangi bir isimlendirdiğin ortam olabilir. Senin öngördüğün ya da burada çünkü geçmiş bir tecrüben, bir trafik beklentin vardır. Onun da üzerine ekleyerek sonra bunu yani bu koşulları yaptıktan sonra senin işte çıkan bug'ların, bir yavaşlık hissettiğin, iyileştireceğin şeyler. Tabii bunların hep tracing'inin de yapıldığını düşünüyorum. Sonra bunların takip edilip nerede bir performansla ilgili düzeltme yapılması gerekiyor. Ya da belki her şey çok iyi de gidebilir. Hani hep olumsuz şeyleri söyledim ama. O da korkutur biliyor musun? Tabii o zaman biz bir şey yanlış yapıyoruz ya da Aynen. bu testi düzgün yapamadık gibi olabilir, doğru. Bunun sonrasında hani senin eline aslında bir checklist, bu trace'lerden bir checklist çıkmış oluyor. Onların düzeltilmesi, iyileştirilmesi. Zaten benim kendi fikrime göre böyle bir iki tanesini atlattıktan sonra sonrasında daha stabil bir yapın olmuş oluyor. Tecrübeli bir ekiple çalışmak da önemli bence. Önemli, evet. Yani mesela şu anki çalıştığım yerde bunlara çok önem veriliyor. Hani çok düzgün şekilde de yapılıyor ve sonucunu da biz görüyoruz. Çünkü başarılı bir şekilde ilerliyor bu süreçler. Ama daha önceki yerlerimde de, daha önceki tecrübelerimde de hani bunları hep böyle daha bilmeden patladığımız, düzelttiğimiz ya da bu yolların arayışına girdiğimiz çok şeyimiz olmuştu. Peki araya hiç listede olmayan bir soru sıkıştı. Böyle öğrendiğin tecrübe mi yoksa kitapta yazan mı? Yani şöyle diyebilirim bunun içinde. Hani teori her zaman lazım ama hayat pratik oluyor bir noktadan sonra. Aynen öyle. Hani çünkü sen yaptığın bir işte de olabilir, gidip açtığın bir projede de olabilir. Hani bakıyorsun teorideki hiçbir şeyi göremiyorsun. Hani o yüzden hayat pratik akıyor. Biraz böyle öğrenmek. Olayın içindeyken çok sancılı. Hani bunu öğrenmesi, çözmesi, yanlış hatalar yapması ama günün sonunda da insana en büyük buradan değer geliyor bence. Bence de ben mesela hata yaptığım şeylerdeki ya da eksik yaptığım durumlardaki öğrendiklerimi mesela hiç unutmuyorum. Onları mesela gittiğim her yerde uyguluyorum. Bu da iyi bir Yaptığın şey her işte de sorguluyorsun. Hani Aynen. ben böyle bir şey yaşamıştım ama burada başıma gelir mi diye. Ya mesela şöyle, buna aslında güzel bir cümleyle bitirmek istersek şöyle olabilir. Mikroservis kitaptan ibaret değildir. Ya da kuraldan ibaret değildir. Evet. ACID prensiplerine uyarsın. Hepsine uyduğun senaryoda bambaşka faillerle karşılaşırsın. Ya tabii bir de sadece kod anlamında da bakmak gerekmiyor. Hani bunun organizasyonun hazır olması lazım.
şirketin hazır olması lazım. Çünkü bu sadece teknik ekibin alıp yapacağı bir dönüşüm değil. Ama senin kontekstinin hazır olmadığını varsayalım. Hani sen sadece işte teknik anlamda bu işe giriştiğinde ya o zaman şöyle oluyor. Mesela monolit projedeki bir tane sorununu mikroserviste 5-6 sorun olarak böyle gündeme getirmiş oluyor. Bir de şöyle oluyor genelde. Mikroservis dönüştüreceğim diye, ki zaten mikroservis kelimesi geçince her yerde bir Artı bir 5 puanı evet, var. artı bir 5 puanın oluyor falan. Güncellik, mikroservis, scale olması falan çok güzel. Hayaller, rüyalar müthiş. Ama gün sonunda hata yaptığında inanılmaz kötü sonuçlar seni bekliyor oluyor. Tabii. Yani çünkü şeyden hani transaction'ın aktığı bir şeyde bu transaction'ı mesela para olarak düşünelim. Sen onu kesmiş oluyorsun. Bunun hiç affı yok. Aynen hiç yok. Çünkü yani birçok parametrenin birleşip o karar alıcıların okey deyip bu işe girmesi gerekiyor yani. Aynen öyle. Yoksa evet getirdiği Teşekkür çok ederim. problem de var, çözmesi gerekiyor. Burada bir AI sorusu var. Bu AI sorusu yine izleyicilerimizden gelmiştir. Bir önceki yaptığımız programda AI ile alakalı yaptığımız bazı yorumlar beğenildi. Bazıları beğenilmedi. Şimdi ben tamamen farklı bir alanda, farklı bir kişiye bu soruyu iletiyorum. AI çağında teknik borç nasıl değişiyor? AI'ın sana getirdiği bir hız var. Hani bunu geliştirme anlamında düşünüyorum. Hız var. Ama o hızın da paralelde getirdiği teknik borçtaki artış var. Hani işleri hızlı yapıyorsun. Teknik borçları da aynı şekilde hızlı şekilde yaratıyorsun. İşte bu tabii senin şeyinle alakalı, yaptığın işle alakalı. Mesela burada vibe coding yaptığını varsaymıyorum. Kurumsal bir projede AI ile geliştirdiğini varsayıyorum. İşlerin hızlı olması işte paralelde teknik borcunu da arttırıyor. Aynı şekilde yani sizin teknik borcu halletme yönteminiz neyse bu iş AI'dan da geçiyorsa aynı takip sürecine girmesi gerekiyor. Tabii bu aslında farkında olduğun şey için. Ama AI'ın sana farkında olmadan getirdiği muhtemelen birçok teknik borç da vardır. Çünkü o işi teknik ekip yaptığı için bazen orada kararlar alınıyor. İşte hız baskısı olabilir. Şimdilik böyle olsun olabilir. Tırnak içinde söyleyeyim yani. Hani o bir bilinçlidir ama AI ile hiç farkında olmadığın belki de belirli bir X bir zaman sonra fark edeceğin bir teknik borcun olabilir. Yani ben değişimi daha çok böyle görüyorum. Hani bir hız var, okey, hepimiz için faydası var ama bu hızın getirdiği daha fazla bir teknik borç da muhtemelen vardır. Mesela ben çok teknik borçla uğraşıyorum bulunduğum yerde de. Çünkü developerlar kullanmaya başladı. Developerlar kullandıkça teknik borcu da Bu şey mi sırtlamış hani oluyoruz. işi belli bir sürede yaptı, biz 2 katında review'ını yaptık tarzı. 2 katına yakın bir zamana doğru gitmeye başladı. Çünkü karmaşık business'larda inanılmaz değişik sonuçlarla karşılaşıyoruz. Geçen gün bir rapor almak istedik. Rapora baktık. MR'lardaki bizim file change'lere baktık. Yani kaç file change var. Mesela Getty'de artmaya başladığını fark ettik ve feature'la uyuşmadığını fark etmeye başladık. Mesela orada da developer'ların AI'yi kullanırken AI'ın verdiği zararlardan bir tanesi oldu bizim için. Yani teknik anlamda sorumluluğu olan mesela senin gibi ya da benim yaptığım iş gibi reviewer rolünü üstlenen kişilere mesela bir tık daha fazla bir iş yapma sorumluluğu doğdu gibi hissediyorum ben. Sende de bu durum mevcut mu? Katılıyorum. Hani bu işin de zaten geliştirdiğimiz aşamada 2 noktası var. Mesela bir vibe coding tarafı. Çünkü burada sıfırdan bir şey geliştirildiğini varsayıyorum. İşte işler ilerliyor. Bir şekilde bug'ı da varsa ya hacklenerek görüyorsun ya bir Evet. şekilde tarıyorsun. Ama bizim taraftan bakınca kurumsal uygulama geliştirirken yani sana bir hız katıyor ama o hızın değerini hemen alamıyorsun. Çünkü senin onu review etmen lazım. Gerekirse promptunu düzeltmen lazım. İşte senin EA projeni anlattığın dosyaların varsa işte MD file'ların varsa onlar da gerekli düzeltmeleri yapman lazım. Mesela buralarda diyelim bir eksik yok ama kodu review ederken senin paterninin dışında, konteksinin dışında, yapının dışında yani belki senin için PR'da okey demeyeceğin bir şey yapmış da olabilir. Büyük olasılıkla böyle de oluyor. Yani oradaki review'a farklı ayrı bir zaman ayırmak gerekiyor. Yani o da tabii içerideki kod review kültürüyle alakalı, ilerleyişle alakalı ama hızlandırdığı yerler var. Yani orada sorgulayıcı olmak bence güzel. Hani sorunca, alternatifini sorunca çünkü bazen işi yapan sen oluyorsun ama bir alternatifini sorabiliyorsun o tarafa, AI tarafına. Farklı bir şekilde yazdırabiliyorsun. Hani bunların hepsi okey. Çok hızlı bir şekilde oluyor. Ama review sürecine kesinlikle kattığı bir artı dikkat gerektiren bir noktası var. Monolith'ten mikroservise geçiş deneyimin var mı? Nasıl gerçekleşti bu? Var. O mesela şu anki çalıştığım yerde de oluyordu. Hani şu anda zaten tamamlanmış pozisyonda.
başarılıydı genel olarak çünkü planlamaları iyi yapıldı ama öncesinde yaptığımız da vardı. Örnek vereyim hani projeden somut örnek vererek. Windows makinede çalışan büyük bir uygulamaydı. Hani operasyon vesaire bütün yükü kaldıran bir uygulamaydı. iOS üzerinde çalışıyor. Tek bir makine. Operasyon büyüyor, geliştirdiğin kod büyüyor, maintenance tarafında çok fazla şey gerektiriyor, ihtiyaç gerektiriyor, maliyet gerektiriyor. Senin bu noktada yapabileceğin hani bir tık da legacy bir şeyse başlıyor hardware'i arttırmaya yani. Bunu donanımla güçlendirelim, donanımla güçlendirelim. Yani bu benim anlattığım uygulamada yani korkunç derecede makinenin spekleri vardı. Biz bir de ekstradan şeydi bu arada. Bu makinede bir scale vardı ama bu makine şöyle. Atanmış makineler var. Onları açıp kapatıyor. Hani aslında böyle Orchestration. Evet aynen. Mesela yatayda dikeyde sadece sabit hani çok bir scaling demek de aslında çok terime de uymuyor. Bunda bir dönüşümümüz olmuştu. Ama bu dönüşüm için mesela işte şikayet ettiğimiz noktalar belliydi. Organizasyon içinde bu yapı hazırdı. Çünkü şey de değişiyor. Hani biz ne kadar buna teknik anlamda baksak da bazı operasyonel süreçler, işleyişler, iş akışları da değişebiliyor. Değişmesi gerekiyor. Çünkü birçoğunda işte sync bir şeyden async'e bir event yapısına bir şeye geçtiğinde orada bu dönüşümü yapmıştık. Karşılaştığımız sorunlar da oldu, problemler de oldu ama hepsi çözüldü. Hani şu anda hala hayatına devam eden benim için başarılı, güzel bir tecrübeydi yani. Güzel bir şey bu. Çünkü mikroservis genelde fail ile sonlanan ya da devam eden ya da mevcut yüküne daha fazla yük katan bir yapı haline geliyor. Çünkü bunun da ben şahsi fikrim bilinçsizce yaklaşmaktan dolayı olduğunu söylüyorum. Ya da Çünkü ürünü iyi yapmış olmak için ben de bu Evet. furyada olayım mantığı da olabilir belki de. Bunu zamanla beraber de yaşamıştık. Hatırlarsın Evet, sen de. tabii. Yıllarca biz Mehmet'le yıllarca beraber çalıştık. Aynı zamanda devam eden bir dostluğumuz var. Biz Mehmet'le aslında birçok döneme şahit olduk. Bu döneme şahit olurken mikroservis de bunlardan bir tanesiydi ve bunu çok rahat görüyorduk. Mikroservis dönüşümü ne olduğu belli olmayan, prensiplerinin bile adının hiçbir yerde yazmadığı bir dönemde herkesin mikroservise dönüştürmeye çalıştığı bir zamanda yer almıştık Tabii. beraber. Bunu tecrübe edip mantıklı bir yaklaşımla yapmak zaten buradaki en doğal, en iyi sonucu getiren yaklaşım oluyor aslında. Mikroservis dönüşümünde bizim en çok bence belirteceğimiz fikir şu olur. Mehmet aynı fikri belirtti mi bilmiyorum ama benim fikrim kesinlikle ihtiyaç var mı diye en son çare. Mikroservis dönüşümüne karar verilmesi. Gerçekten ihtiyaç yok ise kesinlikle normal devam edilmesi yönünde. Aynen. Yoksa bir problemini çarparsın servis Aynen. sayısı Güzel kadar söyledin yani. orada. AI ile birlikte senior tanımı değişti mi? Bence değişti. Yani bütün pozisyonlar anlamında değişti. Ama senior anlamında bakarsak yine kıyaslayarak gideyim. Hani senior iyi iş yapandı. Yani iyi kod yazandı. Ama şimdi senior iyi sistem tasarlayan ve bunu AI ile yürüten oldu gibi. Birazcık orada şey de vardı. Hani yine aldığın bir işten bahsedelim. Mesela işi aldın. Onu en iyi şekilde işte best practice'lerine uygun, senin sistemine uygun bir şekilde yazdığında aslında senior olarak adlandırabilirdin. Hani diğer parametreleri geçersek. Ama şimdi bunun yanında belki işi aldığında öngörmen gerekiyor. Bu kısımları AI ile güçlendirmen lazım. Yani kattığı değerler var ama işte sadece bunu şeye de bağlamamak lazım. İşte götürdüğü noktadan AI ile ilgili öngörülerini de katarak sadece task'ı ilerletmesi değil de bunu katıyorsa bence evet. Senior'la alakalı genelde hep şey vardı ya, mesela reviewer rolünü daha çok üstlenirdi. Bir tık daha fazla ekipten onu yapardı. Kodu merge'ünde ana sorumlu oydu ama şu an çok başka bir sanki böyle ana sorumluluk halinde. Böyle onun da böyle priority level'a en üstte, high level'da, critical level'a geldi şu anki senior rolünde. Aslında sen de bence sanki aynı şeyi demeye çalıştığın gibi anladım. Şu an senior arkadaşlarımızın en büyük zorluğu AI tarafından üretilmiş olan kodları olabildiğince sağlıklı bir şekilde içeri alıp merge edip yayına almak. En büyük problemimiz bu gibi duruyor. Aynen. Kendi aslında mevcut süreçlerine E'ye dahil edebilmesi. Günümüzde .NET ile bir projeye başlamış olsaydı mimariyi nasıl kurgulardın? Şöyle kurgulardım daha çok. Hani benim genel olarak kendi düşüncem de hep buna daha çok yatkınım. Monolit ve modüler bir yapı kurardım kesinlikle. Çünkü Sıkıntısız. tabii aynen. Bunu baştan yani bir dönüşüm olmadığını varsayıyorum. Yeni bir şeye başladığım. Şimdi senin önündeki 5 yıllık programın yani 5 yıllık takvimin belli değil. O yüzden öngöremediğim birçok parametre var. Kendini aslında hani hiç edinmemen gereken problemleri yaratıp çözmek yerine monolit ve modüler bir projeyle başlarım. Bunun bana getireceği avantaj şey olur. Ben işi düzgün bir şekilde ilerletirken büyüyen noktayı daha iyi tespit ederim ve istediğim noktada ayırıp bu bölünmeye gidebilirim. Bölünmeden kastım mikroservis. Ama sen bunu baştan yapınca hani bu uygulamada
önüne ne gelecek, takvimin ne olacak, senin uygulamandaki trafik alacak yerler, sorun yaratacak yerler, bunların hiçbirini bilmeden mikroservisle bu işe girişmek bana çok yanlış geliyor. O yüzden ben her zaman monolit artı modülerle devam ederdim. Klasik yaklaşım gerçekten hayat kurtardığı tartışılmaz. Çünkü ben de olsam mesela ben de monolit başlarım. Kesinlikle ürünün büyümesini beklerim. Ya zaten Ki mikroservis bizim böyle yaptığımız projelerde Aynen vardı vardı başladığımız. Hala başarılı. hala da devam ediyor. mikroservise dönmedi onlar bu arada. Evet, dönmedi aynen. Çünkü aslında o Gerek bize yokmuş. gelirken de mesela anlatılan da hani bu mikroservis olabilir şöyleydi. Ama biz orada hani birazcık açık kapı bırakıp onu kapatmıştık. Mesela hala hayatına devam ediyor. Herhangi bir sorunu yok ama mikroservise de ihtiyacı yokmuş. Aynen, böyle de Ama anladım. bölünme ihtiyacı olsaydı tabii ki yani şu anda biz günlük hayatımızda geliştirdiğimiz, çalıştığımız yerlerdeki uygulamalarda da kullanıyoruz. Sadece orada ihtiyacı iyi ölçümlemek lazım. Gerçekçi olmak lazım. Aynen, gerçekçi olmak lazım. İyi bir developer'ı iyi bir takım üyesinden ayıran şey nedir? Tam felsefik sorulara. Evet. Yani şöyle yanıtlayabilirim. İyi bir developer kendi görev tanımını yapan kişidir benim için, benim düşünceme göre. Bu bir alıp task'ını ya da bir sprint'i iyi koştuğunu varsayalım. Bu iyi developer denilir yani. Ben öyle değerlendiriyorum. Ama iyi bir takım üyesi demek için takıma da bir katkısı olması, daha doğrusu şöyle şey yapayım. Kendi hızlı ilerlerken takımı da hızlandıran, bizim oradaki iş yaptığımız süreci iyileştiren, aslında bize bir artı değer katan, bizim orada birlikte işlettiğimiz sistemi bir sonraki noktaya taşıyorsa, burada pozisyonu hiç fark etmez. Junior olabilir, mid olabilir, senior olabilir. Bu benim için iyi bir takım üyesidir. Aslında iş bitirici dediğimiz arkadaşlar her yerde eli olan, product'la konuşan, infra ile konuşan, DevOps'la konuşan arkadaşlar takım üyesi olmaya bir tık daha yatkın. Tabii iyi kod yazdın. Takımdaki arkadaşına da bir faydan oldu. Sisteme de bugün bir şey kattın. Ne güzel yani. Daha Aynen ne öyle. isteriz? Bu iş bitirici arkadaşların kesinlikle bence piyasada bulamayacağı hiçbir iş yok diye düşünüyorum. Böyle insanlar çok az olur. Her ekipte mutlaka bir tane bulunur. Yani ben hep çalıştığım yerlerde hep böyle oldu. Mutlaka bir tane bulunurdu. Onlardan biri de Mehmet'ti. Bizde Mehmet çok dokunurdu o işte de. O yüzden iyi bir takım üyesi olmak bence sanki her yere dokunabilmek gibi geliyor bana. Doğru. Aynen katılıyorum yani. Çünkü sen o dediğin şartları sağladığında aslında herkesi bir ileriki noktaya götürmüş oluyorsun. Takım için aradığımız şey yani. Code review kültürü nasıl oturtulur? Öyle olur bence. Yani onu code review'u yaparken aslında bunu bir sorgulama, denetleme değil de bir öğrenme süreci olarak düşünmek lazım. Herkesin dahil olduğu bir süreç. Dil çok önemli tabii. Hani bunlara çok girmek istemiyorum ama hani temel şeyler. Hani orada aslında şeyle onu kastetmek istemedim. Sorgulayıcıdan ziyade öğrenme pozisyonunda düşünmek lazım. Hesap sormak değil de öğrenmek. Tabii aynen, değer katmak anlamında. Tabii bu çok organizasyona göre değişen bir kişi ama yani 10 kişi kod yazıyor, bir kişiye gidiyor. Bir kişi onayladıysa geçer, onaylamadıysa geçmez. Aslında orada bir code review var ama canlıda patlar patlamaz bir koşulu vardır. İçeride bir kültür bence benim nezdimde oluşturulmamıştır. Ama herkesin dahil olduğu, dilin düzgün olduğu, hani herkesin de bir katkıda bulunduğu bence bu şekilde bir kültür hem takıma değer katar hem günün sonunda çıkan ürüne de çok değerli bir sonuçları olur. Mesela biz ne yapıyoruz biliyor musun? İlk önce mesela bir takım var. Benim çalıştığım şirkette mimari ekip şöyle konumlanıyor. Genelde herhangi bir takımda ana sorumlu olmayan bir takım gibi davranıyor. MR süreçlerinde bizim normal minimum koyduğumuz şartlar var. O projenin içinden mutlaka 2 developer'ın onaylaması gerekiyor ki sonra mimar onaylasın. Evet, siz bunları workflow'a bağlamışsınız aslında. Evet, hem workflow'a bağladık hem de kural halinde direkt olarak MR'ı hiçbir şekilde geçirmiyoruz. Son maintainer onayını mimara bırakıyoruz. Mimarın ise dikkat ettiği şeyler genelde şu oluyor. Yapıda bir bozukluk var mı? Temel kurallar dikkat ediyor. Biz bunu yaptırarak aslında mimar arkadaşlar da şunu fark ettik. Biz bunu yaptırdığımız için business check'lere mimar arkadaşlarımız pek girmiyor. Girmediği için temel yapılara bakıyor. Ve bizim ArcBot diye geliştirdiğimiz bir ürün var. Bu üründe genel olarak scope'ta bir bozukluk var mı? Oradaki linter check'leri yapıyor ve linter check'lerde gördüğü bir bulgu var mı? As no tracking kullanımı basit bir detay gibi. Bunun gibi şeyler. Entity Framework'in iyi kullanımı gibi böyle kategorisel olarak verdiği yorumlar ve numaralandırdığı kural listesi var. Bunlara bakıyor. Onlarla beraber mimar arkadaşımız da bakıyor. Biz aslında business check'i tartışmıyoruz. Business check'i şöyle tartışabiliyoruz. Bir verinin anlamsız bir yerden çekilmesi bir söz
söz konusu olduysa o zaman devreye girebiliyoruz. Ben olabildiğince ekibimdeki arkadaşlara Bu da yine business check aslında. yani business check'e çok sokmamaya çalışıyorum ama genel olarak tablonun yapısında da query'lerle, command'lar, şu bugünkü Mediator paternini biz de çok uygulamaya çalışıyoruz. CQRS yapmıyoruz. Altı çiziyorum. Mediator pattern uyguluyoruz. CQRS uygulamıyoruz. Burada özellikle ona dikkat etmelerini söylüyorum. Çünkü ekibin kendi içinde yürüyen işlerini biz genel olarak dışarıdan sürekli bunu bilemeyiz. Her business'ın her task'ını açıp okuyup onun doğru olup olmadığını check edemeyiz. Ama oradaki developer'lar aslında code review sürecinin içinde olduğu zaman her şey çok daha efektif ve güzel oluyor. Katılıyorum. Bir de mesela bu kültür sizde bence güzel oturmuş. Öyle anladım. Ama X bir yerde uymayabilir bu. Evet. Hani aslında o yüzden kültür diyoruz. Yere şey. Ya benim anladığım sizin 3 aşamalı oluyor. Önce kodu geliştiren ekipteki kişiler dahil olup bakıyor. Sonra işte onların yöneticisinden geçiyor. Mesela buraya kadar business'ı geçti. Mimarın sadece teknik tarafa ve içerideki kod standartlarına bakması çok mantıklı. Çünkü mimar her işin analizini okuyup business'a uygunluğuna bakamayacağı için bence gayet güzel bir şey yani akış. Bakın böyle bir şekilde yani son birkaç zamandır böyle gidiyor ve verim alıyoruz açıkçası. MR'larda verim almaya başladık. Aynen, herkesin sorumluluğu bölünmüş. Bence gayet güzel bir fay. AI Junior Developer'la daha mı iyi yapıyor yoksa zayıflatıyor mu? Bence iki anlamda da ikisine de kattığı var. Yani şöyle, AI developer'ın kod yazma hızını hızlandırdı. Kesinlikle yani hani bu bence tartışılamaz bir şey. Ama şu noktada yavaşlatabilir ondaki şeyi de, kendine kattığı gelişim sürecini. Yazdığı her şey senin için okeyse, hani her şey kabul edilebilir bir şeyse bence orada büyük bir sıkıntı var. Ama sen bunun alternatiflerine bakıyorsan, yani alternatiften kastım oradaki uyguladığı yapıya baktığında, ona ekstradan sorup farklı bir yöntemlerini araştırdığında bence learning curve'ünü inanılmaz geliştirmiş oluyorsun. Bu da artı noktası. Yani aslında bence ikisine de evet hayır diyebileceğim bir şey. Kullanımına göre çok da hızlandırabilir ama sen sadece okeyleyip geçip sorgulamayan tarafta her zaman olursan da problem yani. O zaman da çok yavaşlarsın. Bugünün en büyük problemi şu değil mi? Bunun en çok çıktığı yer iş görüşmeleri olmuyor mu? Teknik görüşmeler. Teknik görüşmelerde hep böyle fail eden, aslında o konuyla çok uğraşmış arkadaşlar oluyor. Mesela hep oralarda fail ediyorlar. Eğer çok sırtını yaslayan developer kendi aslında sonunu hazırlıyor gibi bir şey oluyor. Tabii sen aslında oradaki teknik görüşmede aslında onu bir task olarak versen yapacak mesela, hiçbir problem yok. Ama o işte işin arka tarafını daha önce sorgulamadığı için sen ona sorduğunda, alternatifini sorduğunda ya da nedenini sorduğunda, o zaman maalesef buradaki sorudaki kötü tarafa düşmüş oluyor. Aynen öyle. Umarım bu tarafa düşmezseniz. Bu tehlikeli bir uçurum. Çünkü bir developer'ın en kötü yaşayacağı şey bana göre yazdığı şeyi bilmemek. Bu da sizi hem iş görüşmelerinde hem de bundan sonraki kariyerinizde olabildiğince sıkıntıya sokacaktır diye düşünüyorum. Ben de Mehmet'le aşağı yukarı aynı fikirdeyim. Yanlış teknik karar alındığını ne zaman anlarsın? Böyle mesela somut örnekten düşünerek gideyim. Bir işi, yani ufak bile olsa bir işi yaparken çok fazla noktaya dokunuyorsan ya da yaptığın işte çok fazla, ya daha doğrusu çözdüğün problemi, aynı yapıda çözdüğün problemi farklı yerlerde çözmen gerekiyorsa, aynı ya da benzer problemlerle, bence orada bir yanlış bir karar vardır. Örnek olarak da sistemdeki bütün yapıyı işte generic abstraction'dan geçirdiğini varsayalım. Her şey generic abstraction'dan geçiyor. Ama sen birçok noktada en küçük bir feature bile yazarken abstraction'ı bypass etmen gerekiyorsa bence orada yanlış bir karar vardır. O senin oradaki domainine, ihtiyacına, projene uygun bir şey değildir. Aslında birazcık uyguladığın yöntemden beklediğin çıktıyı almıyorsan yani. Ben de aynı fikirdeyim. AI araçları ekibinin çalışma şeklini değiştirdi mi? Bence değiştirdi bizim kullanımımızda da. Kendi düşündüğümüz şeyleri daha fazla sorgulayabiliyoruz. Yazdığımız kodu sorgulayabiliyoruz. Mesela aslında bu sorgulama her zaman vardı. Ama bu sorgulama nasıl oluyordu? Konuyla ilgili bir makaleyi açıp oradaki yapıya bakmak, GitHub'daki projelere bakmak, hani bununla ilgili örneklere bakmak vesaire. Genelde böyleydi. Ama şimdi kodu yazdırdığımız süreçler var, review ettiğimiz var, ona review ettirdiğimiz süreçler var. Ya da senin ilerleyeceğin bir proje ise senin ilerleyeceğin bir kısımsa, o kısmı ilerledikten sonra daha iyisi var mı, alternatifi var mı? Yani bence her noktada çok önemli değerler kattı. Her gün de katmaya devam ediyor. Beni de olumlu geliştirdi. Mesela birçok
araştıracağım teknik case'i ya da sorunu çözmek için uygulayacağım yöntemlerde bana çok fikir veriyor. Yani ben bu konuda kesinlikle AI'ın bizim hayatımızı değiştirdiğine dair herkesle aynı fikirdeyim. Ama benim tam olarak ayrıldığım nokta şurada. AI development'ı bitirecek senaryosu benim için hala gerçek bir senaryo değil. Çünkü öğrenme süreci ne kadar öğrenirse öğrensin, ben hep şey demiştim, yani programlamayla alakalı tamamen sistematik yaklaşamadığın, her zaman aynı case'lerle uğraşmadığın, çok değişik, her güne farklı uyanabildiğin bir yapboz. Bu yapbozda öyle bir yapboz düşünün ki şekilleri tamamen sabah kalktığında, yani günlük rutinde değişebilen, değiştiği için de sürekli bir şeyler düşünüp sürekli o şekli olabildiğince görsel mantıkta göstermeye çalışacağın ya da görülebilecek şekilde göstermeye çalışacağın bir karmaşa. Bu karmaşayı çözmek için tabii ki de belli yöntemler var. Biz aslında yıllardır aynı işi yapmıyor muyuz? Doğru, yapıyoruz. Hala aynı şeyi yapmaya devam ediyoruz. Yazdığımız kodlar aynı mı? Scope'larından line end'lere kadar aynı. Evet, bu konuda da katılıyorum. Aslında AI bence bizim development yükümüzü ortadan alıyor şu an. Yani yardımcı bir aracın bizim işimizi kolaylaştırması gereken bir aracın şu an işimizi elimizden alması pek mümkün gibi gelmiyor bana. Yani şu anki bence orada hani her gün gerçekten mesela işte kalkıp GitHub trendlere baktığın bir gün önceki şey yok bile. Hani evet. Trende bambaşka bir şey gelmiş. Çok kısa sürede korkunç şeyler almış. Yani starlar almış falan. Gelişme hızı bence oradaki şeyi AI anlamında, bu bizim işe direkt dokunduğu noktada gelişme hızı çok fazla. Evet. Yani belki de hani geldiği noktadan ziyade geldiği noktaya ne kadar sürede geldiği çok hızlı. Şu anki noktada katılıyorum. Hani sıkıntılı noktalar var. Son bir kullanıcının onayından, son teknik birinin onayından geçmeden gitmiyor. Ama tabii hani yarının yeniliği buna ne getirir bilmiyoruz. Belki de şu anda yaşadığımız problemler işte modellerin her gün aynı stabilitede çalışmıyor olması. Biz kurumsal projeleri onun eline bırakamayız mesela böyle. Ama buna mesela açısından bakarsak ben yarı teknik birisiyim. Örnek veriyorum. Sıfırdan bir proje geliştiriyorum ve bunu sadece vibe coding de yapıyorum. Kodun kalitesi önemli değil, paterni önemli değil. Hani hacklenmişim bir noktada hallederim ya da gerçi AI şeyleri de yapıyor. Güvenlik taramasını da yapıyor. End-to-end testlerine kadar yapıyor. Mesela burası için okey. Hani hatasıyla, iyisiyle, kötüsüyle gider. Ama bizim olduğumuz noktada hani biz daha çok bunları kurumsal projelerden düşündüğümüzde şu an o yeterlilikte değil. Çünkü çok fazla review etmemiz gerekiyor. Ama parlak gözüken kısmı, yol aldığı kısım, yani geliştiği kısım ve her günkü kat ettiği yer bence inanılmaz iyi evet, gidiyor o konuda yani. kesinlikle katılıyorum. Hani bugün o şeylerde değiliz. O rahatlıkta ya da o konforda değiliz. Ama o konfora da geleceğiz bence yani. Umarım. 13 yıl sonra .NET developer olmak nasıl bir şey olacak sence? Artı 13'e mi gidelim? Artı 13 yapıyorum senin için. Yani bence bir geçiş bileti gibi olacak. Hani gerçi bunu düşününce .NET için de olabilir, sonrası için de olabilir. Şöyle bir geçiş bileti olacak bence. Çünkü yani şu anda bir ayı falan bile öngörmek çok zor. Hani 13 yıl sonra senin artık yaptığın şeyleri, daha doğrusu temel anlamda bir bilgi sahibi olman gerekiyor. Çünkü mesela AI kullandığını varsayıyorum. Her Bu şey kesin çok... artık. Tabii ondan aynen. Kaçış yok ama ne noktada olacak o çok yani çok muallak. Temel bir bilgiye sahip oldun. Bence bu senin için geçiş bileti. Çünkü her şey bağımsız ilerlemiyor. Senden kararlar alabiliyor. Çünkü ya da geliştirdiğin yönteme göre 10 tane parçayı nasıl birleştireceğine sen karar veriyorsun. Bu mesela .NET'ten senin için orada bir olabilir. Geçiş, bir ara bir katman olabilir. Buradan temeli aldıktan sonra kararlarını onaylayıp ya da ne istediğini bildikten sonra bence artık ne hedefe neye gideceksen AI ile çok güzel bir şekilde gidebilirsin yani. Ben AI ile mesela bir proje geçiyorum. Full stack yönüm biraz zayıf. Ben hep yıllarca backendçi çalıştım. Mesela full stack bende pek yok yani o kavram. Frontend yani. Aynen, sen mimari falan Ben çok ağır. mimari, backend, hatta geliştiricilik yaptığım dönemlerde bile hep backend ile uğraştım. Mesela şu an AI ile hiç bilmediğim bir dille süper işler yapabiliyorum. Bak, buraya kadar hiçbir sorun yok. Geçen gün bir şeyi değiştirmek istedim. Yapmak istedim ve orada bittim. Orada bitmemi sağlayan şey şuydu. Oradaki kullandığı dilin teknolojisini bilmiyordum. Ve hiçbir şekilde onu ikna edemedim yanlış olduğunu. Yanlış olduğunu ikna edemediğim için senin dediğin şeye değinmek istiyorum. Aslında temel bilgiye her türlü gerek. Bundan 10 yıl sonra da yapılacaksa bile bu iş yine temel kurallarının bilinmesi gerekiyor gibi geliyor bana. Tabii, çünkü günün sonunda sana bazı seçenekler geliyor. Bunları senin okeylemen gerekiyor, bu seçenekleri. Ya da yerine senin doğru seçeneği yöneltmen gerekiyor. Çünkü sen bir sonraki noktayı sen biliyorsun. Bunların hepsi için bir temel nokta gerekiyor. Yani bilmeden de bir şeyi gidebilirsin ama bilmeden ilerlediğin her şeyde bir büyümenin bir sınırı olur. Ama bizim dediğimiz şey de daha uzun bir yaşamı olacak şeyler için, productlar için bunu söylüyorum yani. E-ticarette AI'nin önümüzdeki 2-3 yılda getireceği en büyük değişim ne olur? Şöyle olabilir bence. Aslında bence AI e-ticarette
uzun bir süredir var. Hani günümüzdeki anlamdaki AI olmasa bile recommendation engine'le bence e-ticaret tarafı bunu girmeye başladı. Başlamıştı çok önceden. Hatırlar mısın yıllar önce? Tabii aynen. Yani biz kendimiz uygulama yazmıştık. Onu geliştirmeye çalışmıştık. Hatta belki onu o zamanki şartlarda bizim için anlamı AI'ydı. Ama tabii şu an bambaşka bir şey artık. Yani sepete alan benzer ürün davranışları, buna baktıysa ana sayfadaki bir widget'ta şunları görsün falan. Hani e-ticaret buna çoktan girmişti. Yani şu an günümüzde geldiğimiz noktada e-ticaretteki product'lara entegre ediliyor. Yani bir mesajlaşma adımından bir yoruma girdiğinizde oradaki 30 yorumu okuyup yapacağınız çıkarımı tek bir özette görebiliyorsunuz. Hani bu ürün tarafına geldi. Zaten diğer frontend kısmında bir noktada vardı eskiden beri. Geliştirme süreçlerimize de entegre oldu. Artık kodları da AI ile geliştiriyoruz. Bence son aşama olarak, daha doğrusu şu anda benim öngörebildiğim son aşama olarak demek daha doğru. Artık karar alma süreçlerine de girebilir burada. Örnek veriyorum. Bu ürünün fiyatı şu noktaya gelirse satışı artabilir. Arttı denedim, artmadı. Ürün adındaki şu değişiklik olabilir. Artık görselde de her şeyde çok yetenekli. Görseldeki şu değişikliği yapıp bunu bir takip etmem lazım diye. Bence burada hani daha çok insan şeyine kalan, perspektifine, değerlendirmesine kalan kısımlar daha çok operasyonel süreçler gibi duruyor. Bunların da artık AI ile ilerleyebilir bence. Kodun ötesinde kendini nasıl geliştiriyorsun? Ekstra yaptığın bir şey var mı? Yani hani sadece şey olursa, hani ana teknik işimiz dışında olursa ya bence iletişim olabilir. İletişim her anlamda çok önemli. Onun dışında yani sizin mesela işin geldiği nokta olarak değerlendireyim. İş birimi diyeyim. Onları da bir noktada anlamak lazım. Hani teknik taraftaki gelişim dışından çıkarsak iletişimi iyileştirmek lazım. İşin geldiği kısmı, product'ı da düşünmek lazım. Ya mesela bir iş geldiğinde sadece onu teknik nasıl yaparım, yapabilirim kısmından ziyade bunu şey anlamında, ürün anlamında düşünüp bir önceki aşaması, bunun neye faydası var, son çıktısı ne olacak, yani böyle değerlendirmeye başladıktan sonra insanı gerçekten hem normal iş hayatında, sosyal hayatında geliştiriyor. Yani hem de sende çok farklı yani bakışlar, perspektifler de yaratıyor bu anlamda. Her gittiğim yerde iletişimi söylüyorum. Abi ben mesela bugün böyle sizin karşınızda bunu çekiyorum ama ben bunu yapana kadar o kadar çok bocaladım ki kendimde. Çok içe kapanık biriydim. Mesela bunun yıllarca ya beni yanlış ettiğini fark edemedim. Ta ki bir yere kadar. Tabii o aydınlanma ya da tokat herkese aynı zamanda gelmiyor. Ya da o ışığın yanması noktası işte yani. Yani ben o ışığı gördüğüm için şanslı olarak hissediyorum. Arkadaşlar iletişim her şey. Biz programcılığı bir kenara bırakın. İsterseniz dünyanın en iyi skill'lerine sahip olun. İletişim olmadığı sürece bunu asla birilerine gösteremezsiniz. Birilerine anlatamazsınız ve insanlarla iletişim kurmadığınız sürece hangi işi yaparsanız yapın. Sonuçta biz makine dairesinde çalışmıyoruz. İnsanlarla çalışıyoruz. Diğer gruplarla çalıştığımız insanlarla beraber iletişimle bunları yürütüyoruz. İletişim kesinlikle en önemli faktör. Yani senin hani önünü açacak bir nokta varsa işin anlamında, sektörün anlamında, kişisel anlamda önünü açacak, öngörebileceğin şey falan, bunların birçoğu iletişimdeki temelden geçiyor yani. Yazılım dünyasında en çok hangi yanlış kanıya sahipler? Yani şimdi buraya neyi eklesem şey olabilir bence. Birkaç tane gömdük buraya kadar Aynen, gelirken. şeyi aralara bakarsak aslında Aynen. var ama hani soruya net bir cevap. Yani şey olabilir bence. Best practice'in hani çok onaylanmış ve çok okey olduğu bir kanısı bence yani genel olarak yaygın ve kötü olan bir kanı. Çünkü senin yani bir şeyi bir kontekse çok yani best practice'leriyle, bütün gereksinimleriyle eklemiş olabilirsin ama senin konteksine uymuyordur. Yani ben böyle şey daha önce denk geldiğim için vesaire, o yüzden bu örneği Katılıyorum verdim kesinlikle somut bu olsun. arada. Hani her yani orada bir best practice tamamen bir onaylanmış evrensel bir olgu değil. Tamamen senin konteksine uyup uymamasıyla alakalı. Uymayabilir, konteksine uyuyordur. O da iş görür ama her şeyi dört dörtlük yaptığında da senin işinle şey yapıyorsa, çatıştığı bir nokta varsa yani orada olmuyor o iş. Gün sonunda iş birimi mutlu değilse kimse mutlu değil. Tabii aynen. O sana da geliyor, teknik anlamda da sorun yaşıyor. Yani orada biraz daha bence sorgulayıcı olmak lazım. Peki son sorum. Bundan sonra biraz daha işin Mehmet'le makara kısmı ve diğer sorularla cevaplamış olacağım. Yeni başlayan birine tek bir tavsiye versen ne olurdu? Ama tek. Nokta atışı. Yani hani AI diyeceğim kelime olacak artık. Şey olmayacak. Yeni yani. günden belli oldu. Aynen. Mehmet Aktaş. Yani o da şey olmayacak, cümle olmayacak ama yani cümleye tamamlamak gerekirse de yine temel olması şart. Ama temelden sonra hemen AI ile hedefin neyse, yaptığın iş neyse, koştuğun şey neyse kesinlikle o noktası derim yani. Bugün Mehmet bir şey yapmış. Benim gömleğimin aynısını giymiş. Gömleği size gelip göstereceğim az sonra.
Hiç bilmeden pişti olmuşuz. Biz Mehmet'le genelde ailecek de görüşürüz. Görüştüğümüzde herkes bizi birbirimize genelde benzetir. Ve bu kadar benzeyeceğimizi biz bile tahmin etmiyorduk. Teşekkür ederim. Aynı gömleği giydik. Zeynep diyor ki niye haberleşmediniz? Dedim ki aklımın ucundan en son geçecek şey yani. Yalnız Allah'tan mavi ayakkabı giydim, o beyaz değil, oradan kurtarmışız. Mehmet de şu anki aramızdaki en büyük fark, Instagram profilimden görebilirsiniz. Ayakkabı renklerimiz birbirinden sadece farklı olan tek şey. Allah ya, fena pişti olduk yani. Bizim bu arada eşlerimizin adı da Zeynep. İkisinin adı da Zeynep. Yani kız çocuğumuz olsaydı büyük ihtimal. Biri Mehmet'inki erkek oldu da işte. Mehmet'inki, benimki kız. Eğer olsaydı büyük ihtimal ismini de aynı koyardık. Yani kader birliği yaptığım değerli bir dostum benim için. Şimdi sorulardan konuştuk. Sorulardan ziyade ben kişisel görüşleri merak ediyorum. Biz geçen haftalarda bir program yaptık mimarlarla. Eleştiren de oldu, seven de. Ve böyle değişik bir kitle yakaladık. Şimdi tekrar o kitleye sesleniyorum. Özellikle de altını çiziyorum. Mimarlar ya da yazılımcılar AI düşmanı değildir arkadaşlar. Net bir şekilde söylüyorum. Çünkü hayatımı kolaylaştırdı. Ben izledim ama yorumlara bakmamıştım. Bunlar yorumlardan gelen mi şeyler? Yorumlardan geliyor genelde. Yorumlardan gelen şeyler şöyle. Siz diyor rüya görüyorsunuz. Bunlar diyor herkesi kandırıyorsunuz. Bu da bir görüş. Tabii o da olacak. Bu da bir görüş. Yani. Ben buna da saygı duyuyorum. Çünkü gelişimin hızı insanları ürkütüyor. Ama gördüğüm şey de şu. Ben bulunduğum yani sektördeki süre boyunca bulunduğum zamanda hep gerçekliğe baktım. Zaten bugüne kadar yaptığım şeyler hep gerçekliği yansıttı. Bence program da bu yüzden tuttu. Yani tuttuğundan kastım şu. Ben arkadaşlar 100.000'er takipçi beklemiyorum zaten. Ama teveccüh edip takip eden sevgili takipçilerime buradan selam olsun. Onlara gerçekliği sunmak istiyorum ve gerçek şeylerden bahsetmek istiyorum. Gerçek senaryolardan bahsetmek istiyorum. Ve Mehmet de aslında bu gerçekliği en anlatacak, dürüst bulduğum insanlardan bir tanesiydi. O yüzden kendisini davet etmiştim. O da sağ olsun kırmadı, geldi. Ben AI ile alakalı şunu düşünüyorum. Gün sonunda yine döndük dolaştık AI'ya geldik. Yani hiçbir konunun oraya gelip takılmama imkanı yok yani. Şimdi AI ile alakalı yanlış anlaşılan şey şu. İnsanlar ekonomik kriz ile AI'ın çıkış süresinin aynı olmasından kaynaklı bunu bir AI tabanlı bir çıkarma olarak. Mesela Oracle bir açıklama yapmış. 11.000 kişi mi falan mı ne işten çıkarmış, tamam mı? Ya büyük bir rakam. İnanılmaz büyük bir rakam. Hatta orada 30 yıl çalışan birini falan çıkarmışlar. Ve o open to work falan yapmış. Demek ki çalışmaya ihtiyacı var hala. Yani çünkü Avrupa'da standartlar bizimki gibi olmuyor ya da çalışma standartları bizimki gibi olmuyor. Böyle olduğu durumda diyor ki insanlar haklı olarak ya 30 yılda bir şey kazanamamış mı? Ya o anki hayatın sorumluluğunun ne olduğunu bilemeyebilirsin. Çalışmak zorunda olabilir. Bu başka bir gerçek. Çünkü Avrupa'da kurallar bizim burada olduğumuz gibi çalışmıyor. Ya bizde biraz daha ataerkil bir yaklaşım olduğu için biz mesela diyoruz ki çocuğumuza şunu bırakalım, bunu bırakalım falan böyle rahat etsin gibi. Onlarda öyle bir şey olmuyor. Sorumlulukları çok daha farklı olabilir. Gerçekçi baktığımızda AI yatırımı sebebiyle 11.000 kişi civarı işten çıkarmış. Aslında soru şu. Gerçekten 11.000 kişiye gerek var mıydı? Benim de takip ettiğim bir site var. Şu an domainini hatırlamadım. Böyle teknoloji tarafındaki layoff'ları falan duyuruyor. Ben de bakınca mesela Spotify'ı orada görmüştüm. Aynen. İşte Oracle falan hepsini görmüştüm. Yani gidilmek istenen nokta orası. Şimdi burada hani işveren açısından hani öyle nitelendireyim. İşveren açısından düşünürsek 5 kişinin yaptığı 5 birim maliyet var. Bunu 2 kişiyle 3 birim maliyete bakabilir miyim diye. Hani bunu da anlıyorum. Gidilmek istenen nokta o. Hani büyük ihtimalle de ona gidecek. Ama bunun kaygısına şimdiden mi düşmek ya da oturup bu sonu beklemek mi? Yoksa bu yeni sürece adapte olmak mı? Evet. Sonuçta bunlar şu anki durumdan gözüken, şu anki perspektiften gözüken şu anda otonom hareket etmeyecek. Yani illa orada bir insana hani 5 kişi 3'e düşecek, 2'ye düşecek, belki 1'e düşecek ama orada bunları bir maintain eden bir kişiye ihtiyaç olacak. Buna adapte olmak, farklı kollar açabilir, şey yapabilir. Yani bunu ürküp hani bu sona kendini hazırlayıp bu şekilde felaket şeyi yazmaktansa buna bir noktadan şu anki olduğun noktaya adapte etmek olabilir. Farklı bir dala ayırmak olabilir. Bence daha ben fırsatçı bakma tarafındayım. Aynen. Gerçekçi ve fırsatçı bakma tarafındayım daha çok. Kesinlikle katılıyorum. Dünyayı değiştireceği doğru mu? Bence doğru. Değiştiriyor mu? Bence değiştiriyor. Evet, bakış açımızı değiştirdi mi? Değiştirdi. Ya düşünsene, kaç yıldır kod yazıyoruz, tamam mı? Hatta bundan birkaç ay öncesine kadar hep böyle sabah kalkıp ya ben bu feature'ı nasıl bitireceğim gibi bir dert vardı hep. Düşünüyorsun, diyorsun ki ben bunu yazdırırım. Ama sonra bakıyorsun ki gerçeklik biraz daha farklı gerçekleşiyor. Diyorsun ki biraz daha otonom yaklaşmam gerekiyor. Biz genelde, daha doğrusu ben yaptığım işlerde, ki tahminen Mehmet de öyledir diye düşünüyorum. Normal development'la yapılacak işi almıyoruz. Genelde daha sistemi, yani yaşarken organ nakli sistemin
yaşamaya devam ettiği senaryoda organ nakli yapabileceğimiz işleri alıyoruz genelde. Ki ben şu an öyle bir işle uğraşıyorum aşağı yukarı. Ya değişiyor benim ama o söylediğin kategorideki kesinlikle daha hevesli işler oluyor yani. Daha almak istediğin Motivasyon işler. daha yüksek. Tabii daha almak istediğin Mesela beni işler şu an oluyor. motive eden şey de o, biliyor musun? Yani hani hep böyle değişik işlerin gelmesi beni çok motive ediyor. Zor işlerin gelmesi beni çok motive ediyor. Çünkü düşünmek zorunda kalıyorum. Ya bir de şey var mesela, hani geldiği noktaya bakarsak, hani işin tekniğinden çıktık, artık felsefe kısmına bakıyoruz diye. Belki de bundan bir nokta sonra bu mesela bir devrim olarak adlandırılacak. Evet. Mesela işte sanayi devrimi olmuş. Sanayi devriminin getirdiği insan hayatındaki, iş hayatındaki değişiklikler. Bunu da belki belli bir süre sonra, olgunlaştıktan sonra, artık bu tam bir temeli oturduktan sonra bir AI devrimi olarak algılanacak. Yani bu bizim iş hayatımızda da şey olacak, normal yaşantımızda da olacak. Senin dediğin gibi dünyadaki değişiklik de olacak ama yani şu anki gidiş hızı, evet, her şey çok iyi. Yani mesela bakarsan AI aslında bizim çocuklarımız küçük, bizim çocuklarımızdan daha küçük bir yaşta Aynen, yani. aynen. Hani o beni en çok şaşırtan kısım orası oluyor. İlerleme hızı. Yani bir ürün çıkıyor, bakıyorsun bayağı korkunç bir ürün. Bakıyorsun 2 hafta sonra o ürünün üzerine inanılmaz şeyler eklenmiş. Hani bunların gelişme süreçleri de aynı ürünleriyle devam ettiği için katılıyorum ben o konuda sana aslında. Mesela şimdi diyelim ki şöyle düşünelim. Bir şirket sahibiyiz. Tamam mı? Onların açısından düşünecek olursak inanılmaz karlı bir operasyon. Tabii. AI'ın Gitmek olması, istedikleri nokta aslında. Her şeyi ben buna bırakayım. kesinlikle. Mesela IT sektöründeki dert şu muydu sence? Mesela ben bu soruyu senden sonra cevaplayacağım. IT sektöründeki en büyük dert, işverenin biraz daha IT'deki çalışan personele bağımlılığı sence bir dert miydi? Bence değildi. Bence mesela ona gelene kadar hani bu konu hype bir konu diye sürekli gündeme geliyor ya da sorularda yer alıyor. Ama mesela buna gelene kadar operasyonla ilgili süreçler olabilir. Bence ya da onun üzerine de koyabileceğim planlamayla ilgili kısımlar olabilir. Mesela bir hani ürün döngüsünü düşünerek alınan yönetimsel hatalı kararlar olabilir. Mesela bunların hepsi aslında yine işveren perspektifinden bakınca maliyet açısından bence daha büyük maliyetlerde. İnsan kaynağını azaltıp o işi developer'a yıkmak okey, maliyetli, ama diğer terazinin diğer tarafına baktığında da bence daha ağır şeyler de vardı. Aslında sormak istediğim şu konu da şuydu biraz daha. Mesela hep bir developer'a bağımlılığımız oluşuyordu, tamam mı? X, Y, Z ismi bağımsız. Çünkü o kişi ilk sorduğum sorularda yer alan takım oyuncusu olan roller oluyordu. Onlar genelde EM'in ya da oradaki team lead'in yükünü çok hafifleten insanlardı. Yükünü hafiflettiği için de insanlar hep onun olmasını tercih ediyordu. Mesela bu insanların AI ile bağımlılığı azaldı mı yoksa aynı şekilde duruyor mu sence? Kullanıma göre değişir ama mesela iki senaryoyu da düşünürsek, azaldığı noktada mesela orada domaini aslında oradaki developer'dan almak istiyorsun ama bunu AI'ya sadece devretmek, içeride kimsenin bilmediği bir domain yaratmak bence daha mı iyi? Hani buna kesinlikle hayır diyebilirim. Yani yarattığı şey açısından. Hala bir bağımlılık olduğunu düşünüyorsun. Düşünüyorum ama tabii şeyle alakalı, bu kullanım şekliyle alakalı. Mesela domaini sen belirleyip sadece işin teknik kısmını, kodunu da yazdırabilirsin. Hani bu konuda kendini çok geliştirmişsindir. Senden daha iyi yazıyordur ve senin istediğin şartlardadır, okey. Ama hani bu da hem evet hayırlı bir soru bence. Hani bu kısmı okey ama hayır kısmı, işi yaptın ilerledi, işi yaptın ilerledi. Domain bilmiyorsun, bir şeyi bilmiyorsun. Sonraki senin isterlerin muhtemelen başka şeyleri de bozacak. Her ne kadar bunu cover edecek testin de olsa bu sefer onun maliyetine her şeyin değişmesi de oluyor. Biraz aslında günün sonunda bu sefer şeye geliyor. Senin onu nasıl yorumlayıp nasıl uyguladığına göre. Burada da yine şeyi tutmak gerekiyor. Hani benim birazcık yani gelişmesi ya da fırsat gördüğüm noktası. Sen buna adapte olursan zaten burayı orkestre eden kişi sen olursun burada. Herhangi bir problem yok. Yine kendi kariyer hedefinde devam edebilirsin, işlerinde devam edebilirsin ama senin altını çizmeye çalıştığın olumsuz noktada olursa bu sefer aslında korumaya çalıştığın şeyden daha büyük problem yaratıyorsun. Hiç bilmediğin, yarın ne olacak bir şeye ya da ne kadar doğru çalıştığın bilmediğin bir şeye kimsenin bilmediği bir know-how'ı bırakmış olacaksın yani. Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum. Mesela bizim burada aslında söylemek istediğimiz şey genel olarak burada ne AI doğru ne de developer, değil mi? Yani bu konuştuğumuz cevapta kesin bir doğru yok. Kesin bu doğru olmadığı sürece kimsenin bu popülist söylemlerin peşine takılması da bana doğru gelmiyor. Tabii yani çok iyi kendine şey yapabilirsin, kullanabilirsin. Çok kötü kullanabilirsin ya da orta yolcu olabilirsin bu noktada. Hani tam faydası zararı belli olmayacak noktada. Tamamen kişide biten bir şey. Aynen öyle. Birçok noktada da böyle bence. Yani buna kesin bir kanı getirmek için bence çok erken. Yani AI'ın
iyi olduğu ya da kötü olduğunu yorumlayabilmek için bence çok erken. Biz sadece şu anki zamanda Tabii. yarattığı gap'leri tartışıyoruz. Getirdiği sorunları tartışıyoruz. Getirdiği iyilikleri övüyoruz. Aslında herhangi bir, yani benim programımda da bir önceki programımda da AI'yı gömmek ya da yüceltmek gibi bir derdimiz yok. Net olarak sizin sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. Nasıl gidiyor hayat? Güzel gidiyor. Burak Eren. Ne yapsın vallahi, koşturuyor. Erkek çocuk zor. Gerçi yani sende de kız çocuk var. Benimki de. Yani araları iyi, bayağıdır görüşemiyorlar ama güzel yani. Hayatın bir de gerçekleri var. Biz developer, aslında biz hepimiz bir developer'ız. Yani rolden bağımsız olarak development yapmayı seven, hala bu rolde çalışan insanlarız. Mehmet de benim de bildiğim, yıllardır aynı şekilde çalıştığım bir arkadaşım. Bugün programımıza sizler de konuk oldunuz. Bugün sadece bir program yapmadık. Mehmet'e sizlerin sorularını ve kendi sorularımı olabildiğince iletip cevaplamaya çalıştık. Programın sonuna geldik. Gönderdiğiniz sorular için çok teşekkür ederiz. Olabildiğince samimi bir şekilde cevaplamaya çalıştık. Var mıdır abi senin bir yorum? Güzel dileklerin için teşekkür ederim. Benim de hep düşüncelerim aynı. Ben kanalı da takip ediyorum. Bütün videoları da izliyorum dikkatlice. Ben de başarılar dilerim. Ben geri sana vereyim kapanış için de. Teşekkür ederim. Sorularınız için gönderdiğim formları takip edebilir ya da videoların altına yorum olarak gönderebilirsiniz. Bir sonraki programlarda bu sorularınızı konuğumuza ya da konuklarımıza iletiyor olacağız ve cevaplamaya çalışacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.